Hola amiguitos de ABC Preescolar. En esta ocasión escucharemos el cuento Los 6 sonidos de la selva. Una mañana muy brillante, en la gran selva verde, el tucán Tomás despertó con una misión muy importante: encontrar a sus amigos tucanes para jugar. ¿Dónde estarán mis amigos?, pensó emocionado. Con su pico colorido y su corazón feliz, abrió sus alas y empezó a volar. Un sonido fuerte llenó el aire. ¡Brrr! Un gran elefante chapoteaba feliz en el lago. ¡Oh, no!, susurró Tomás, sonriendo al verlo jugar. De pronto, escuchó un sonido fuerte. Miró hacia abajo y vio a 2 jaguares poderosos rugiendo entre los arbustos. ¡2!, dijo Tomás, siguiendo su camino. Más adelante escuchó 3 aullidos divertidos. Gritaban 3 monos traviesos en las ramas. ¡3!, rió Tomás también. Entonces, el viento trajo 4 silbidos suaves. Eran 4 serpientes que se deslizaban entre las hojas. 4, contó Tomás mientras batía sus alas. Finalmente, mientras volaba más alto, Tomás escuchó un canto muy familiar. ¡Crrr! ¡Crrr! Allí estaban sus 5 tucanes amigos, volando y jugando entre las nubes. Tomás los saludó con un gran aleteo. 1, 2, 3, 4, 5, contó Tomás. Entonces se miró y dijo: «Yo también soy tucán». Tomás volvió a contar. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Somos 6 amigos en total. Y desde ese día, Tomás aprendió que la selva está llena de sonidos maravillosos. Pero lo más bonito es cuando los amigos se encuentran y se cuentan juntos. Y colorín colorado, el cuento de los sonidos de la selva se ha terminado.